Yeah. This one we have more strawberry, bigger, and a lot of strawberry. This one. Yeah. So that one is $30. Very cheap. Good. You want to pay more? No. No. Oh, Because- it's big. Good. Yeah. And Because I yeah. want to give cheap for everyone. When the kids go out of field, enjoy strawberry. Yeah. You know, another farm, my friend, they have $40 halfway boxes smaller than us, Yeah. and then only limit 5 people. Yeah. Here. You know already, right? Yeah, we're very lucky. Yeah, and then if you can share with your friend, Yeah. Google review or something else. Yeah, I will Because share my it's friends. Good strawberry when you eat is nice, not Yeah. sour. Oh, this one is It's big? organic, no chemicals. No chemical. Tamis Okay. kayo ya. Because I know we have a lot of customers. They have children. Yeah. The kids can't eat with the chemical. That's why we don't spray. Ah, yeah. So sweet. Right, thank you. Thank you. Thank you, Brian. Because Sama na atsal? Dako awi. Lingaw ni. Mang dara mang daghan sa pula ka. Kuya boy, ato pang diri kuya. Mang. Good. Good kayo. Daghanag ko strawberry. Yes, kana. Mang, irog diri mang. Pili ko na tuning dagko oy. Mang, irog diri mang, diri nga dagko mang oh. Kaning diri amang oh, kaning nasa sangyat sa kuan mga tabunan mang kay dili. Oy, kanang Ninduto silang farm diri. Naka-mulching ba? Ano yung mulching ni? Salang-salangan raw kuha ba sayang kayo. Di gud maingon nga kana. Ito nilang farm diri guys. Pag quick food ba kaya ako dalang sa balay. Pitang, niguli nimo gumalang dali ko mansanita sa. Dako na kay tupurungan kan sa Kay na kanang sagbut. Yeah. Sa ting tayo. Kareng. Inaw kay tani mo. Wow, grabe bunga. Sayang kayo. Mga lata ra ni diri ba? Kumusta ang pagkon niya panghurnal niya guys? Ay, rek, kanay tagiya. Sinuha mang oy. Ala, gwapo kay katikaran. Quality kayo. Quality Quality kayo bili. Mang, quality ang bili amang. Tagpila na dai. 20 ang kilo. 30 raman ang box. Pulaha katikaran oy pang mga pula. Wala kayo pili kayo, maayo kayo pili oh. Kanang dili kayo pula mo. Ayo, pagpili og dili kayo kanang hinog kay basi malata. Kay mo nagingon sa kuan. Oy gingon ni Jonathan. Ngam sa daw. Kanang dili kayo pula. Oh, ayo daw kayo pula man kay. Daw laki lang kay akong himo og jam. Ay, oh, strawberry jam. Kamang. Kani may farmang. Daghana diri ang bunga oy. Wala. Naglibog ko, maambak ko diri o nagtapok.